Salutations à toutes et à tous, bienvenue dans ce nouveau numéro des Vendredis d'Histoire. Certes, les confistoires se sont arrêtés puisque nous ne sommes plus confinés, mais rassurez-vous, on continue tous les vendredis à vous proposer une petite histoire. Et aujourd'hui, j'ai opté pour une danse pour Chanel de Régine Joséphine, illustrée par Bérangère Delaporte et éditée par les éditions Chocolat Jeunesse. Un grand merci de nous permettre de lire leurs histoires. Alors, à votre avis, qu'est-ce qui va bien pouvoir lui arriver à Chanel? Et surtout, qu'est-ce que ça danse un chat? Il n'y a qu'un seul moyen de le savoir, c'est d'écouter l'histoire. Derrière la maison de Chanel, les arbres poussent si serrés que seul un chat peut s'y faufiler. Les fleurs fanent dans la mousse, faute de soleil pour les caresser. Derrière la maison de Chanel, la forêt frémit étrangement à la tombée de la nuit. Sous ses branches aux feuilles grises, aucun chat pourtant ne craint de s'y aventurer. Chasse à la souris ou concert au clair de lune, quel meilleur endroit pourrait s'y prêter? Mais depuis la naissance de leur fille, Pacha et Macha n'y ont plus posé un coussinet. Car Chanel refuse absolument de glisser une patte dans les griffes de la nuit. « Sortir dans le noir ?» proteste-t-elle. « Mais ça craque et ça crie, ça grince et ça souffle. Entendez-vous ces gémissements dans les herbes ? Ah non alors, je préfère danser ici. » Et d'une pirouette légère, elle s'élance jusqu'au lustre illuminé du salon, car Chanel adore danser. Même si ces pirouettes finissent souvent par des assiettes et des verres ébréchés. « Enfin, Chanel, valser sous la lune, à la lumière des étoiles, n'est-ce pas plus beau que danser enfermé entre les quatre murs de la salle à manger ?» Hélas, dès le crépuscule, Chanel se réfugie sous son lit. Pacha et Macha ont beau la cajoler, et même se fâcher, Chanel s'obstine à se cacher. Ses parents sont bien obligés de rester avec elle. Pourtant un soir, Pacha et Macha en ont assez. Leurs amis ont prévu une grande chasse aux souris cette nuit. Il n'est pas question de la manquer. Malgré les protestations de Chanel, Macha la saisit par la peau du cou et fermement la dépose sur le paillasson. « Tu vas apprendre à aimer la nuit !» lui déclare-t-elle. « Regarde la lune sourire, blanche dans le ciel noir. Ce qu'elle admire ainsi, tu ne le verras jamais en restant ici. Alors si tu as peur, parle-lui. » Pauvre Chanel, au lieu d'admirer le ciel, elle enfouit son nez entre ses pattes tremblantes. Comme la forêt noire est effrayante, les arbres dressent leurs branches comme des squelettes. Partout elle entend des cris étranglés, des glissements furtifs. Justement, ce cri là dans les herbes, qu'est-ce que c'est? Les dents de Chanel jouent des castagnettes. Elle ne voit pas le voile de lune envelopper les arbres argentés. Les yeux fixés à terre, elle regarde avec horreur une ombre profonde qui s'allonge sur les feuilles. Mais voici qu'émerge de la mousse, juste au bas de l'ombre immense, une toute petite boule grise. Elle gigote et elle crie. Mais à y bien regarder, c'est plutôt joli. On dirait une souris en robe de dentelle, la plus délicate que Chanel ait jamais vue. La bestiole couine de peur, sa robe s'est coincée sous la queue de la petite chatte. Chanel se bouche les oreilles. C'est bien ce son-là qui l'effrayait tant la nuit. Et c'est une souris qui faisait tout ce bruit. « Par le chant du chat-huant !» s'écrie-t-elle. « Arrête tout de suite ce boucan ou je t'arrache les moustaches !» La souris aussitôt se ratatine en frissonnant. Chanel approche son nez plus près d'elle. « Une souris toute rikiki en tutu !» ronchonne-t-elle. « On aura tout vu !» Vexée, la petite bête répond d'une voix pointue. « Une souris qui danse s'habille toujours en tutu, foi de souricelle. Et si je ne m'étais pas perdu, je serais déjà à la soirée de gala. » « Une soirée ?» fait Chanel étonnée. « J'ignorais que les souris dansaient quand les chats n'étaient pas là. » Sa queue frétille et se balance. Effrayée, la petite souris s'aplatit par terre. « Est-ce que cette chatte bizarre va l'avaler ?» Pas du tout. Chanel est très excitée. « Alors tu sais danser ?»« Pas très bien encore, mais j'apprends. Ce soir, un petit rat de l'opéra vient nous donner une leçon de Charleston et de cha-cha-cha. S'il te plaît, laisse-moi partir. On m'attend là-bas. » Un cours d'entre-chat donné par un petit rat. Chanel n'en revient pas. « Conduis-moi à cette soirée, » ordonne-t-elle à la souris. « Je promets de ne pas manger tes amis. » Souricelle n'a pas le choix. Les voilà partis. Les feuilles crissent, les branches se cassent, mais Chanel n'y entend que de doux claquements de baguettes. Pour elle, les chuchotements des arbres ressemblent à des rires de violon. Voici enfin la clairière. La lumière de la lune éclaire un petit rat en collant noir qui danse au milieu des demoiselles souris en tutu. Le vent souffle sur la clairière un air de symphonie. Le petit rat d'opéra salue. Quelle élégance! Chanel est ravie. Elle s'avance dans le clair de la lune. Souricelle crie pour avertir ses sœurs. C'est la débandade. Les souris s'enfuient sous les buissons, mais le petit rat, emporté par la musique de la nuit, ne se rend compte de rien. Il poursuit sa valse légère.
seul dans la clairière. D'un bond gracieux, Chanel s'élance près de lui. Souricelle ouvre la bouche pour hurler. Le célèbre professeur va se faire dévorer. Mais le petit rat s'est retourné. Sous ses yeux admiratifs, Chanel esquisse sa plus belle révérence. Quand la chatte lui sourit, Maître Rat est conquis. Vous êtes si charmante, ravissante. Mademoiselle, voulez-vous danser avec moi? Chanel ne se fait pas prier. Les voilà qui s'élancent au milieu des arbres. Ils dansent sous les étoiles, sous les yeux ébahis des souris. Ils valsent toute la nuit. Au matin, Maître Rat attache un collier de rosée au cou de Chanel. Mademoiselle, dit-il en la saluant, cette nuit fut une véritable délice. Reviendrez-vous demain soir dans la clairière? Soir? Chanel regarde autour d'elle. Les arbres sont garnis de dentelles de brume. Il se penche en chuchotant dans l'aurore. Au loin, le chant d'une chouette annonce la fin de la nuit. Alors elle sourit. Oui, je reviendrai. Je reviendrai avec plaisir, toutes les nuits. Fin. Alors, ça vous a plu? C'était plutôt chouette de voir que Chanel n'a mangé aucune souris parce qu'elle préfère danser avec elle. Et en plus, sa passion pour la danse lui a permis de vaincre sa peur du noir. Bref, tout est bien qui finit bien. Et vous, est-ce que ça vous arrive de danser? Et si oui, quelle danse? Je vous souhaite à toutes et à tous un excellent week-end ainsi que de très bonnes fêtes de Noël. Et je vous dis à vendredi prochain pour une nouvelle Vendredi Histoire. Salut!